Sung jotono saimano laithangnai salni patimongo sini khoroknai bumati bisajakni mangkatei dumburti mao mangkatei manmani patimongo belai khi kharwei diplomathani khoroksa babakrani wario chini samung khlainai emne bormonang patanglal jumatia boba haino tongi malia bokha belai sajakmani bisingtino bo thinai inukongo je mansang lukurok omono hadi poni bagai sing chabo bothar sing soi bijar mana bagai sing justice sanglai tei omono sing koboknai chini jalani bakhati bo police prosecution ni asinti bo kaham jasai khlaijakna ungthung inquiry ungthung tei bormo soi bijar rina ungthung nainai di omangpli sini sar patanglal jumatiani jubamo yakwa